Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат ахԥатәи аикәшара хыркәшоуп. Галтәи Самырзаҟани Тҟәарчалтәи Шахтиори рыхәмарраҿы 7-1 ҳәа Тҟәарчалаа риааирала ихыркәшахеит. Аҟәатәи Динамои Афонтәи акомандақәа реиԥылара 2-1 ҳәа Динамо ашьапылампыл асыҩцәа аиааира ргоит. Цандрыԥшьтәи Саӡи Аҟәатәи Нарҭи реиԥылараҿы 6-0 ҳәа Нарҭаа аиааиуеит. Ашьапылампыл азы КОНИФА иалоу атәылақәа иалԥшаау ркомандақәа Франциа ақалақь Ницца ԥхынгәымзазы имҩаԥысраны иҟаз Европатәи рчемпионат апандемиа иахҟьаны иахыргеит. Уи анымҩаԥысуа арыцхә макьана еилкаам. Лаҵарамза 1-азы Кәтол аҽырыҩратә шҭаҿы имҩаԥысит аҽыбӷаҟазара сезон аартра. Уи Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҿы аиааира агара амш иадҳәалоуп. Апрограммаҿы иарбан хеиԥхныҩларак. Актәи аиԥхныҩлара аҽыбӷаҟаза Даур Ачба ихьӡ ахуп. Аҩбатәи аибашьра ду аҿы иҭахаз афырхацәа рыхьӡала. Ахԥатәи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазкны. Иара убас ахәаԥшцәа идырбан ҽыла ампыл асреи аҵәы аршәреи. Иара шымҩаԥысыз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аҽыбӷаҟазаратә сезон аартра мҩаԥысит Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз рбаҟақәа рҿы ҳашәҭқәа рышьҭаҵарала. Иара убас Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ҳажәеинраалақәа. Иахьа еиԥш шәышықәса цалааит иҭакәкәа, иахьатәи ҳамш ҟалом ихәашьуа. Иахьа еиԥш икаххаа амраны иԥхалашт, аиааира иамшны, наӡаӡа иаанхашт. Сынтәа аицлабрақәа иалахәын ҩ-командак. Урҭ Кәтолтәи Уарчатәи аҽыбӷаҟазацәа роуп. Ари аус мҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра ахадареи Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакеи Кәтолаа аҽыбӷаҟазацәеи рыбзоурала. Апрограмма ус ишьақәгылоуп, нас аҽырыҩрақәа хԥа ҳамоуп, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазкуп, ҳаибашьра иазкуп, нас Даур Ачба ихьӡ ахуп, иара убасгьы ахәмаррақәа мҩаԥысуеит, аҵәыршәреи аҽылампыл ахәмарреи имҩаԥысуеит. Уи нас Омар Коӷониа изкуп, нас иҭахаз аҽыбӷаҟазацәа ирызкуп. Аиҿкаара ирыбзоуроуп ақыҭа ахадара, ауаажәларра, аҽыбӷаҟазацәа, аспортсменцәа абра Кәтол еиҿкааны иҳамоу убырҭ ирыбзоуроуп. Иара убасгьы Очамчыра араион ахадара ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵеит, насгьы аҳәынҭқарратә хеилак, аҿареи аспорти рхеилак убырҭгьы ацхыраара ҳарҭеит. Аҽыбӷаҟазацәа нас ирацәаӡаны иҟоуп, ара егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы иааит, Ӡҩыбжьаа ааит, ара егьырҭ акомандақәа ираҳәан, уажәы аизара иаҿуп, ишыжәбо еиԥш, анҭыҵынтәигьы, егьырҭ араионқәа рҟынгьы иааны иҟоуп, асасцәа абра имҩаԥаҳгоит. Аиндаҭларақәа ирылагеит Кәтолтәи Уарча аҽыбӷаҟазацәа аҵәеигәыдҵара ала. Ари аицлабраҿы Кәтолаа еиҳа аԥыжәара ргоит, иагьаиааиуеит. Ҽык ицәгьоуп, ахәмарра аинтерес ацуп. Даргьы бзианы иазыҟаҵоуп, ҳаргьы бзианы ҳҽазыҟаҳҵон, аха макьана 4-3 ҳәа аԥыжәара ҳара иҳамоуп. Актәи атайм аҿы ҳалгеит, уажәы аԥсшьара ҳаԥсы ҳшьоит, нас аҩбатәи атайм аҟны иацырҵоит ахәмарра. Ахәмарра мҩаԥысуеит ара ампыл аҟны, нас ус иҟоуп, аӡәы дкаҳаруеит, аӡәы нас ампыл анышьҭихлак ицәкаҳаруеит, иаразнак ужьаны днеир ауеит, уиршәарц далагар ауеит, акәамаҵамарақәа рацәаӡаны иацуп. Анаҩс имҩаԥысит аибашьра ду аҿы иҭахаз ргәалашәара иазкыз 2000 метра абжьаҵараҿы ҳаиԥхныҩлара. Уи аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Ишсоу Ашәба иҽы. Уи ирыҩуан Витали Агрба. Аҩбатәи аҭыԥ агеит Милоршә Лымба иҽы, ирыҩуан аҽыбӷаҟаза Саид Гәымба. Ахԥатәи Алиас Аԥхазаа иҽы, дақәтәан Инал Гәаланӡиа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Арҭ аицлабрақәа ирыхәаԥшырц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, аҽыбӷаҟазацәа, еиуеиԥшым аспорт хкқәа знапы рылаку ауаа. Жәаҩатә аахижьҭеи аԥсуа, аԥсуала иҽеилаҳәан, иаҳәызба иҟәнызароуп, иҽикәадыр еиқәызароуп рҳәауан, аҽыбӷаҟазара рылан, ахаҵарагь рылан, 1886 шықәса рзын аԥсуаа роуп аԥхьаӡа Урыстәыла ицаны абри аибашьра ҽыла еибашьуаз. Абас еиԥш ахьӡ рыман, иахьагьы аҿар уаҵәгьы икарыжьрым ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәраанӡа 13 командак ихәмаруан Очамчыра араион ипподром аҟны. Аха уажәы ҩба-хԥа команда нхеит, игәҭажьыкны ирымоуп, аха наҟ-наҟ иҵегьы аҷкәынцәа азҳара иаҿуп, ҳрыгәыӷуеит, раԥхьаҟа иҵегьы акомандақәа дырӷәӷәап ҳәа. Аринахысгьы ахьӡ рыманы иахьатәи аиааирагь рыдныҳәаланы ажәлар иҟаҵауеит, ҽаанбзиала шәнеилааит зегьы. Аҽырҩра ашьҭахь имҩаԥысит ҽыла ампыл асра. Уа алахәылацәа иаадырԥшит аинтерес зҵаз аиндаҭлара. Анаҩс имҩаԥысит 1800 метра абжьаӡараҿы аиԥхныҩлара. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазкын. Ари аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Витали Агрба, аҩбатәи Кандид Лагьынӡиа, ахԥатәи Ҳасман Џьанаа. Сынтәа акоуп са сахьцәырҵхьоу раԥхьаӡа аҩраҟан. Ус тренировкақәа ахь сныҟәон, аха абыржә сынтәа сцәырҵит. Дистанциа ыҟан 1100 метр, ахԥатәи аҭыԥ ааныскылеит. Иҵегь сгәы иҭоуп иацысҵарц, ҳаԥхьагьы сааир сгәы иҭоуп. Аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа зегьы рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа. Гәдоуҭа аспорт хан аҟны имҩаԥысит абокс азы жәларбжьаратәи атурнир аартра. Уи еиҿкаан СССР аспорт азҟаза, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Леон иорден занашьоу Роман Чирикбаиа игәалашәара иазкны. Уи амҩаԥысшьа атәы ҳанҵамҭаҿы. Аиндаҭларақәа иалахәын 150-ҩык абоксиорцәа инарзынаԥшуа. Ари еиднакылоит Аԥсны еизгоу, иара убас Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтәи аспортсменцәа. Атурнир иалахәыз қәрала 2005 шықәса инаркны 10 шықәса рзын ииз абоксиорцәа ракәын. Аԥсны иахаҭарнакын 13-ҩык. Ари атурнир сынтәа фынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Есышықәса иара еиҿыркаауан Гагра, аха сынтәа иара мҩаԥысуеит Роман Чирикбаиа иқалақь гәакьаҿ, Гәдоуҭа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны абокс афедерациеи Гәдоуҭа ахадареи рыцхыраарала. Это международный турнир, тут со всех городов России спортсмены, в честь него, героя нашего, знаете, Абхазии, заслуженного тренера СССР и мастера спорта международного класса, в честь Ромы Чирикбая. Такой очень достойный турнир проходит в городе Гудаута, потому что даже здесь всех присутствующим я хочу сказать огромное спасибо руководству, тренерам, нашим гостям, нашим спортсменам, которые в такое тяжелое время приехали к нам, поддержали в наших всех начинаниях этого турнира. Спасибо всем огромное. Тут даже есть с Якутии, есть с Барнаула, есть с Москвы, есть с Дагестана, ну, многие-многие, с Краснодара, Сочи, многие участники здесь. С Абхазии сейчас на этом турнире участвует около 15 наших спортсменов. Они были на сборах, и на таких международных турнирах, я думаю, что они готовились к этому турниру очень профессионально и очень хорошо, и результаты скажут сами о себе. Роман Владимир-иԥа ихьӡала еиҿкааз атурнир ахь иааит Гәдоуҭа ақалақь анапхгареи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилаки ахаҭарнакцәеи, иара убасгьы Аԥсны абокс азы афедерациа аиҳаби. Это шестой международный турнир памяти нашего старшего товарища Романа Владимировича Чирикбая, мастера спорта СССР, заслуженного тренера Абхазии и России. Мы его проводим шестой раз. В прошлом году у нас не было возможности провести из-за пандемии. В этом году, слава богу, мы его проводим. 150 человек участников. Ну, в основном это, опять же, из-за границ, из-за невозможности пересечения. Это в основном, ну, с России участники. Организаторы соревнования — это Госкомспорт Абхазии, Федерация бокса Абхазии. Ну и спортшкола нам оказывает большую поддержку, Гудаутская спортшкола. Иара убас уа иалахәын Роман Чирикбаиа иҭаацәа. Дара гәахәарыла ирыдыркылеит рҭынха игәаларшәара иазку жәларбжьаратәи атурнир традициак аҳасабала есышықәса иахьымҩаԥырго. Иахьа абра атурнир аҿы иҟоу зегьы Роман иҭаҳцәа, рыхьӡала, иуацәа рыхьӡала, иҩызцәа рыхьӡала даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа иааз аспортсменцәа, урҭ ртренерцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, избан акәзар, есышықәса рхы аладырхәуеит, хашҭра ақәымзааит имҩаԥырго. Ҳара ҳахьынтәи даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы ихырхамшҭо иааԥсара аспорт аганахь ала. Аиндаҭларақәа ирылахәыз аспортсменцәа аҭакԥхықәрала иазнеит ари атурнир. Иҟоуп есышықәса зхы алазырхәуагьы. Шәачатәи акоманда алахәыла Андреи Сагелиан абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Ари атурнир ԥшьынтә ихы алаирхәхьеит, ҩынтә аиааира игахьеит. В этом турнире я участвовал четыре раза, два из них выиграл. Хороший турнир, мне нравится. Вот. Я каждый раз сюда приезжаю. Я провёл около 50 боёв, в 47 одержал победу, в том числе международных, всероссийских. Я участник России, как бы. В этом году я занял первое место по международным соревнованиям. Аԥснытәи абоксиор Едуард Давкьан абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аха ари атурнир аҿы раԥхьаӡа акәны ихы алаирхәеит. Актәи аиԥылараҿы аиааира игоит, убри ала афинал ахь дцәырҵуеит. Я давно занимаюсь боксом, но в связи нескольких обстоятельств я боксирую в этом турнире первый раз. Сегодня я провёл один бой, победив. Теперь я участвую в финале. Мой соперник был сдержанный, я его на дистанции выиграл. На отходе дистанция. Моя тактика работать на дистанции, не подпускать себе. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Леон иорден занашьоу Роман Чарикбаиа игәалашәара иазку атурнир егьырҭ ашықәсқәа раан еиҳа амҽхак ҭбаан, сынтәа ачымазара иахҟьаны акомандақәа зегьы рхы рзаладмырхәхьеит. Иара мҩаԥысуеит иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны. Атурнир аҿы аиааира згаз алахәылацәа зегьы иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа Ричи Сычинааи Данил Харчлааи зхы иақәиҭу аиқәԥаразы лаҵара 5 рзын Калининград имҩаԥысуаз Урыстәыла аҿар рыбжьара ахәбатәи аспартакиада аҩбатәи ахәҭаҿы аиааира ргеит. Уи ирнаҭеит алшара лаҵара 12 инаркны 16-нӡа Новочебоксары имҩаԥысраны иҟоу афинал аҿы ақәгылара. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, зхы иақәиҭу абырзен рымтәи еиқәԥареи ирызҟазоу, Асовет Еидгыла ачемпион, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рач Хәытаба зхы иақәиҭу ақәԥаразы Тҟәарчалтәи аспорт хан ауарҳал ҳамҭас иаиҭеит. Тҟәарчал зхы иақәиҭу ақәԥара 60-ҩык аспортсменцәа рҽазыҟаиҵоит. Изныкымкәа еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы алҵшәа бзиақәа аадырԥшхьеит. Аҿар испорти русқәа рзын Тҟәарчалтәи аилак ахаҭарнакцәа ҭабуп ахырҳәааит ари аҩыза аҳамҭа. Ақалақь Гәдоуҭа ҳамҩахыҵны ҳаан, Рашь Хәытаба Хапыгә иԥа зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала асекциа аҳамҭа ҳаиҭеит. Ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит даараӡа. Иахьатәи аамҭала иҟоу аҿар гәаҳәарыла иазнеиуеит, рҽазыҟарҵоит, имаҷзаргьы иаадырԥшуеит азҟаза, ицәгьамкәан имҩаԥыргоит аҽазыҟаҵарақәа. Агоскомспорт аиҳабы Џьамал Гәыбаз хаҭала ҳара аспорт акомитет аҿари аспорти аганахьала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Избан акәзар, есымша адгыларахь ҳаиҭо, ари иахьатәи аҳамҭагьы ҳара аӡәгьы ҳаимыҳәаӡеит, аӡәгьы дара рхала иаадырԥшыз абри абас ҳамҭа ҳахьӡала ҳәан, иаргьы убра далоуп, избан акәзар, зныкымкәан, ҩынтәымкәагьы ацхыраара ҳаиҭахьеит. Ари ҳара ҳзы ҳамҭа дууп, ҳаргьы абри ҳаиҭаз аҳамҭа аҷкәынцәа аҿар алаҳааӡартә еиԥш, ԥхьаҟа ҳахьӡ ҭызгаша, Аԥсынра ҳбираҟ иаҵагыланы иназгаша ҳәа абас ачемпионцәа ҳзыҟаҵароуп, ҳзыҟаҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Хаҭала ҭабуп атренерцәа, азыҟаиҵаҩцәа иазыҟазҵо, избанзар рџьабаа дууп, уи ахә иаҳшьоит. Каратэ-до азын Тула имҩаԥысуаз Урыстәыла ахраҿа агаразы иаарту атурнир аҿы фҩык аԥсуа спортсменцәа рхы аладырхәит, ԥшьҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Зынӡа аиндаҭларақәа ирылахәын 500-ҩык акаратистцәа. Аԥснынтәи аспортсменцәа рхы шаадырԥшыз атәы ҳанҵамҭаҿы. Урыстәыла аԥхьахә агаразы иаарту атурнир Аԥснынтәи акоманда есышықәса рхы аладырхәуеит. Иара 24-нтәи мҩаԥысхьеит. Уа иалахәын Урыстәыла 14 қалақь рҟынтәи, Аԥсни Израили 500-ҩык аспортсменцәа. Фҩык Аԥсны ахьӡ ҭыргон. Атурнир аартраҿ дықәгылан аспортсменцәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны каратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба. Я хочу всю православную Русь поздравить с сегодняшним праздником. И пусть Бог хранит нашу землю, и пусть никакие ни пандемии, ни какие-то происки каких-то ещё тёмных сил не помешают нам растить вот такую красивую, замечательную, здоровую молодёжь. Аԥснынтәи фҩык аспортсменцәа рҟынтәи ԥшьҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ари иаарту атурнир аҿы иеиндаҭло аспортсменцәа рыкапан еиуеиԥшым, изхәаԥшуа ақәра ауп. 14-15 шықәса зхыҵуа рыбжьара Руслан Сабикиеи 12-13 зхыҵуа рыбжьара Гәырам Черкезиеи аԥшьбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Хәышықәса ҵуеит сҽазасҵошәа, насгьы ҩынтә сцахьеит Тула. Уажә аԥшьбатәи аҭыԥ ианыскылеит, хынтә сықәԥон. Насгьы ката уи ҩынтә, хынтә саҵахеит, сзымцеит уахь. Аашықәса инарзынаԥшны, каратэ зҽазыҟазҵо Аԥснынтәи аспортсмен Владимир Литвинов аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Иара дықәгылан зықәра 18 шықәса ирхысхьоу рыбжьара. Афинал аҟынӡа днеит. Уа иара адунеи ачемпион Али Азизов диеиндаҭлон. Владимир иааирԥшит иџьбараз аиԥылара, аха еиҳа аԥыжәара игоит Азизов. Занимаюсь уже 12-й год, вот идёт 6 февраля будет 12-й. Много турниров прошёл, много куда выезжал. Здесь тоже много турниров, в турнирах участвовал. В этом бою выиграл один, проиграл два, так как по физической массе чуть поменьше был из-за этого. Провёл в финале бой с Азизовым Али, чемпионом мира, проиграл по физической и по технике поменьше, потому что. 12-13 шықәса зхыҵуа рыбжьара Самвел Казариан аиааира игоит, аха аӡбаҩцәа рыӡбарала аспортсменцәа даҽазнык еиндаҭлар акәхеит. Уа иара араӡын медал иҽаԥсаитәуеит. 14-15 шықәса зхыҵуа рыбжьара Дмитри Калачкогьы аԥхьахә ҭыԥ ааникылоит, араӡын медал игоит. Иара убас аԥсуа ҭыԥҳа Николь Ҳагәмааԥҳа убри атурнир аҿы аӡбаҩ жәларбжьаратәи ахԥатәи акатегориа ланашьахоит. Абри инаҵшьны исҳәар сҭахуп, еилыркаартә, абри афедерациала атрадициа каратэ ҳәа, традиционное каратэ ҳәа захьӡу, абри акапан ҳәа еицлабра амаӡам. Акапан хьаас ирымаӡам, ақәлароуп. Ас имаҷны акоманда фҩык роуп иқәгылоз, ф-медалк ааҳгеит, зегьы еизакны иуҳәозар. Нас исҳәарц исҭахыз абыржәы, абри жәлабжьаратәи организациа уаанӡа ҳахьалаз, абри аструктура хәыҷык аҽԥсахит, иҵегь аҳәынҭқаррақәа иалалаз иҟалеит. Иара уаанӡа ижәдыруеит, Франциа, Париж ахаҭарнак даҟан, ҿыц аконгресс ҟаҵаны, ҿыц аҳәынҭқаррақәа, уажәшьҭа 15 ҳәынҭқаррақәа рҽаладырхәит. Ари Азиоума, Европоума, Канада, Панамерика, дааира рацәаны аҳәынҭқаррақәа азаиавкақәа ҟазҵаз ыҟоуп. Убра, нас, официалла инспекторс саҟан убри асоревнование, убри жәлабжьаратәи, ари World Union, жәлабжьаратәи союз Шотокан КЗХ, Евразиатский союз каратэ Шотокан КЗХ, убри Аԥсынтәыла Аҟәа абра иаԥаҳҵарц убыс ҳгәы гәҩарас иҳамоуп. Аԥсны каратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба жәларбжьаратәи акаратэ афедерациа имҩаԥнагаз атурнир аҿы ӡбаҩыс дыҟан. Уа иара жәларбжьаратәи акаратэ ахеилак афбатәи адан асертификат ианаршьеит. Иара дагьалхуп жәларбжьаратәи акаратэ афедерациа аконгресс ахантәаҩыс. Иара иажәақәа рыла, иаарласны Аԥсны ашәҟәы иҭагалахоит Европеи Азиеи каратэ-до Шотокан КЗХ азы ҳаидгыла. Шәара шәахәаԥшуеит «Аспорт адунеи», даҽаџьара ииашәымган. Ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит хра злоу аспорт жәабжьқәа. 15 шықәса зхыҵуа, аихьӡара дуқәа аазырԥшуа, ҩынтә Урыстәыла ачемпионат аҿы аиааира згахьоу аԥсуа боксер Саир Качараа дидикылеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахада Џьемал Гәбаз. Уа аилак ахада Саир идиныҳәалеит ииааирақәа, аихьӡара дуқәа изеиӷьшьо аԥаратә ҳамҭа ианаишьеит. Саир, тебе хочу пожелать, в юношеской сборной ты прогрессировал, чтоб ты в национальной, а потом мы тебя в ближайшее время увидели, ну, на профессиональном ринге в Америке, в Канаде, в России у нас. Я тебе искренне желаю, чтобы у тебя всё сложилось так, как ты хочешь, и чтоб ты прославлял нашу гордую Абхазию. Какой-то мы от себя, от Государственного комитета, такой маленький презентик тебе. Спасибо. Держи, Саир. Спасибо. Занимался я в Гудаутской средней школе, ну, спортивной школе. Первый тренер был Леонид Сергеевич Харазия. Потом постепенно вот Алиас Владимирович Агрба и Арнольд Губаз заметили во мне какой-то талант или что-то и начали постепенно развивать. И вот так лёгкими маленькими шагами я дошёл до какой-то цели. Наверное, самый ответственный это был вот сейчас на первенстве России, финальный бой. Ну, не сказать, чтобы он самый сложный был, но такая моральная нагрузка больше была и настрой. Но вообще планирую я жизнь как бы с боксом связать в дальнейшем. Планирую в профессиональный бокс перейти. Сейчас на данный момент самый ближайший турнир — это первенство Европы. Занимайтесь просто спортом, не тратьте время впустую, пока молодые, вот всё остальное успеете. Саир Качараа иаԥхьатәи ишьаҿақәа дрылагеит Гәдоуҭа. Иара ҳазыҟаҵаҩцәас иман Арнольд Гәбазиеи Алиас Агрбеи. Ҳаиҿцәажәараҿы урҭ иргәаладыршәеит Саир раԥхьатәи ишьаҿақәа ртәы. Ну, он пришёл, сколько ему, 7 лет было, первый раз. Ну, всё постепенно занимались. Трудолюбивый мальчик, занимается. Ну, первые турниры мы начинали здесь, в Абхазии, в Сухуми, в Пицунде, в Гудаутах турниры проводятся. Потом дальше в Сочи, Краснодар. Ну, всё по этапам он проходил. Я хочу поблагодарить Губаз Джамала Резовича, также и президент Федерации бокса Аршба Давид. И хотелось бы благодарить ещё Денис Царгуш. Всё время с нами рядом. Спасибо им огромное. Азыҟаҵаҩ Алиас Агрба иажәақәа рыла, Саир дхәыҷаахижьҭеи иқәлацәа даарылукаауа дыҟан. Даара, нас, ихәшы иазцон егьин, уи, нас, уи абокс ахь акәымкәа, даҽа џьара дугазҭгьы, уагьы ак ҟаиҵарын, нас. Нас ҳазнеи-знеиуаз хәыҷы-ҷыла Шәачаҟа даҳгеит, нас, Краснодарский край ҳәа захьӡу абрахь даҳгеит. Хәыҷы-ҷыла зегьы даиааит, Москва даҳгеит, убра ибзианы ихы мҩаԥигеит, даара ибзианы дыргәаԥхеит. Иахьатәи амшала абас ихыҟаиҵазгьы, даара ирацәаны ахәыҷқәа ҳзааиуа иалагеит. Убри иҿыԥшны зегьы, нас, абокс рҭаххеит. Уажәы Саир иҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигоит Москва, Урыстәылатәи аолимпиатә резерв ҳакомандаҿы. Иаԥхьаҟа Европа ачемпионат аҿы аиндаҭларақәа иҽарзыҟаиҵоит. Аԥсуа спортсмен Леон Черкезиа лаҵара ҩбеи хԥеи рзын Санкт-Петербург имҩаԥысуаз дзиудо азы ақәыԥшцәа рыбжьара «Аиааира ахраҿа» захьӡыз 13-тәи жәларбжьаратәи атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Зынӡа уа иалахәын 500-ҩык аспортсменцәа. Леон азыҟаҵаҩцәа Едишер Канџьериеи Наиль Иумакаеви рааӡамҭа иоуп. Иара убас Санкт-Петербург имҩаԥысуаз аибашьра ду аҿы аиааира агара 76 шықәса ахыҵра инамаданы, дзиудо азы аветеранцәа рыбжьара аиндаҭларақәа рхы аладырхәит ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа, Борис Багателиеи Едишер Канџьериеи. Уа иалахәын 100-ҩык рҟынӡа Асовет Еидгылеи, Европеи, адунеи уҳәа еиуеиԥшым ачемпионатқәа ириааихьоу аспортсменцәа. Зыкапан 100 кьылак еиҳау рыбжьара Борис Багателиа аиааира игоит. Иара жәларбжьаратәи акласс змоу спортсменуп. Аветеранцәа рыбжьара ҩынтә адунеи дачемпионхахьеит, хынтә Урыстәыла. Адунеи ачемпионат аҿы аџьази араӡын медалқәеи игахьеит. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Зыкапан 73 кьыла иҟоу рыбжьара Едишер Канџьариа актәи аҭыԥ иааникылоит. Урыстәылатәи аспортсмен Тимур Фаломкин лаҵара 3 рзын 950 метра иҿы иҟоу аҳаракыра аӡиа Риҵа дыӡсаны дахысит. Уи ҳабжьаӡара 2084 метр ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп аӡиа аԥхарра 3-4 градус ишыҟоу. Иара ари абжьаӡара дахысит сааҭки 14 минуҭи рыла. Тимур изы ари иҿыцу акакәым. Иара иреиҳау абжьаӡарақәа изныкымкәа дырхысхьеит. Ацҵараҿы адгылара ирҭеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакеи Риҵатәи амираҭтә ҳәырԥсарра ахадареи. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.